Tungud nga first time job interview ni Juan, ginhandaan na kang husto, nag-research, kag nagtuon tana sa mga posible nga pamangkot sa job interview. Next applicant, please. Juan? Are you Juan? Yes, ma'am. Okay. Question. May 50 ka kahon sa eroplano. Kon nahulog ang sara, pira ang mabilin? Confident. Man-an ko ra, ma'am. Dali lang ra. 49 eh. Kasimple. Now, ano ang three steps kon paano mo mabutang ang elepante sa ref? Ay, kasimple, ma'am. Una, buksan ang ref. Pangarwa, ibutang ang elepante. Pangatlo, saraduhon ang ref. Four steps ruman kung paano mo ibutang ang usa sa ref. Una, buksan ang ref. Pangarwa, bul-un ang elepante. Pangatlo, ibutang ang usa. Pang-apat, saraduhon ang ref. Okay. Karon, birthday kang leon. Rugto tanan ang mga sapat. Magluwas sa isara. Ano to, kag andut? Simple lang, ma'am. Ang usa eh, tungud sa sulud tana kang ref. Next question. Paano makalaktud ang mal-am nga babayi sa suba nga buta kang buaya? Makalaktud tana. Tungud nga wara ang mga buaya. Rugto sanda tanan sa birthday kang leon. Pero napatay gihapon ang mal-am. So, ano ang rason? Ma'am, siguro, nalumus ang mal-am eh. Nagayum-yum kaw, ha? Sala. Ha? Wanhaw, ma'am? Siyempre, nagtabok sa suba eh. Basi nalumus. May tubig, di bala? Oh, yes. May tubig. Pero sala kaw gid. Naigo kang kahon nga nahulog halin sa eroplano. Ti, napatay? Pwede ka run kapanaw, Juan. Ha? Next applicant, please.